Kamakuna tikilluaqqiit Tikissartunut, uanga Salik, ullumilu nuannerujussuartumik inummit pulaartoqarpugut. Tikilluaqquniarsiuk. Parnaq! Hey! Parnaq, tikilluarit. Qujan, qujanaq. Sumut isigissuunga? Ila, tamarmik ataatsikkut. Qiviallakaallak. Joo. Suu. Qanoq misigivit? Imaattoq nuannaarpunga, aamma imaattoq qilanaarama maanngarnissannut. Taavalu aamma pissangagilaarpakka sallaalliutitit. Joo. Uha. Ja. Takusilaarsinnaavarput sorliunersoq. Qanorooq, Shaquanta's Hot Topic. Shaquanta. Shaquanta. Tassa imaattuinerparput. Ja, siunissarput. Whoop. Yes. Ja. Skål. Skål. Takkumi kikkeqalaarpoq Shaquanta. Maanna. Imaattoq iggarittukulaavutit taannaqaana oqarput. Qanoq. Sydstatiniittoq soorlu. Aamma. Ima arnaqinnertormiusimasunga inuuninni. Inuunerma siuliani. Suu, inuunivit siuliani. Tassa. Arnaq. Siullerpaaq rappertartoq. Akisussaaffik annertoorujussuusimassaaq immaqa. Saniatigullu aamma 2023-mi paasisara malillugu aallartipputit. Imaluunniit siullerpaamik singlemik saqqummiussivutit. Saniatigut aamma Qitsuk, 3952 qanittumi saqqummerpoq. Spotify, Apple Music tamarmi tassani tusarnaarneqarsinnaavoq. Qangaana paasigit imaluunniit qanga misigiviuk una soorlu? Rappillaqqittukasiuguugunga. Eftani. Eftani, aana. Naamik. Qanoq. Efterskolemi aallartinnikuugami. Qanormaa tassami qallunaaninngaanniit soorlu oqalualunneqartarluni. Taava ajuallannani akiinnartarlugit soorlu imerajunneraappata tipeqarnerassuakka. Tassa back and forth. Taava ajortumik soorlu kinguneqarneq ajorluni. Taamanna soorlu balloni qaapallassinnaarlugu. Tassa. Taava kisianni ima bloggi qaqortuniilli qanoq una akillorissinnaaneq aamma aalisartoqarfimmiuninngaanniit tassami. Bloggini perorsimasut taanna nalunngilaat akillorissinnaaneq. Taava qanoq taalliullattaasarlungaana imaattoq 2023-mi, qanormaa. Canadarmioq Robinson Katokra, shout out, brother. Torusaartoq, freestylerujoortoq. Canadami imaakkami soorlu queqartaramik, qanoq najugaqarfigalugit. Aamma soorlu tassami piittoqarfimmiullutik soorlu residential reservikujuit. Taava freestylerujoortoq tassani imaattoq weedimik tassami pujortarusaarlutik videokkut isiginnaarakku taava nipaa nuannarigakku soorlulimi akkarput arlaat. Taava tassanngaanniit tuttaqarfigaara ilaarusunga chorusimi oqaaseqalaarsinnaavit Old School Native, already a classic. Taava torrallariasaaramiuk immiutiinnarlugu mobilimininngaanniit. The rest is story. Taava qanoq tupaallannikuuvunga kingusinneq Canadami tassami tusaamaneqartigimmat. Kingusinneq. Qujanarmi. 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 Tassami bloggi qaqortuniilli ima animmaaneq eqqaariasaaramiuk Kunuunnguaq Iversenip. Takanani ima rappikujuttunga. Anerlarsimaffitsinni taava. Eqqaaseriasaaramigaana qanittukkunni. Ima, eqqaamaviuk aamma qulaaluani ukioqarlutit taamaattarnikuuvutit Ashantikkut Ja Rule-ilu soorlu tusarnaarlugit. Early 2000 barbecue music. Hell yeah. Tassa. Taava kisianni aamma tusaasarpakka soorlu Peter Lyngikkut tamakkua aamma qanoq John Olsenikkut soorlu tassami. Taallioriaasiit nuannarigikka. Taavalu aamma saperatik tassami toqqaannartumik oqaaseqarsinnaasut. Ja. Nuann. Tullia misillaarniartigu. Uanga una ersigitallakkigaana allaqqagami Alchemy Peppers. Takkuumi serrano mangoqarpoq. Skal vi? Skal vi? Ilumut. Skål. Tut. Cruncheqarnera. Torrallaavissimavaat. Arnat utoqqartut iggaritsiga. Arnat taannguara nungunniaruk. Joo. God, I'm good. Ja. This is excellent. Imminut. Ilumut. Imminut. Tassami. Always speak highly of yourself. Aa, ilumut. Ilumut. Arnaq Production, taanna performance. Saniatigut aamma Alianait Festival, Arctic Sounds, qanormaa Prosek kingullermik misiliineq taamatut immaqa ateqarpara. Aa, assigiinngitsunik tassani kissassuunikuullutit. Una qanoq rappertarnerit soorlu qaffatseriasaavataarnikuuvoq taamatut. Arlaatigut misigivit soorlu akisussaafferujussuusoq arnani siullerpaatut rappertartuulluni. Arlaannik unammillernartoqarnikuua tassa ingerlaarujoornerani. Akerartuisoqartuaannarpoq. Disserisukka førtidspensionistit. Okay. Danmarkimiittualu. Taava akerartuisoqartuaannarpoq. Taavalu aamma arnat seernarseriasaalaarsinnaapput. Joo. Kisianni sungiusimavakka. Joo. Akisussaaffeqarpunga massakkut, qanoq, Inuit Cartel Recordsi. Joo. Pilerseqqammivara immiussivik, no, sorry. Joo. Immiussivik, ima beat produktione, neqarlutalu taallioqatigiillutalu nukappiaqqat Nuussuarmiut Carl Christian Absalonsenip, Akaarannguaq Kleist, AKA Klik Klak, imaattoq saqqummersitseqqammivoq. Taavalu imaattoq Erneeraq, Raski, taakkua William Berthelsenilu. Aa. Imaattorujoorpakka namminneq saqqummersitsisaqattaarujoorput tulleriiaarlutik. Aa. Tassa taakkua isumagaakka aammalu nammineq albumera suliarerujoorlugu. Aa. Saniatigut. Taava angutitsiarlu taanna ima Inuit Cartel Records imaattoq aallartinnikuuarput tassa qanoq. Akikisilattaani imaallaat nikorfaannarnatik kaasimaarlutik imaallaat soqutigisatik sammillugit saqqummersitsisarniassammata. Aa. All right. Ja. Taava. So the haters. Do what you like. Yeah, yeah, ilumut. Yeah. F you. F the haters. Beep, beep, beep. Beep, beep. So, joo. Akisussaaffik. Beep, beep, so, beep, beep. Imaattoq qanormaa akisussaaffiit uku tungaatigut soorlu tassami. Tassaniippoq. Aa. Kisianni nammineq toqqaarnikuuara tassaniissallunga. Uparuaasoqartuaannavippoq. Isikkora pillugu kigutikka sunaluunniit kisianni aqussinnaanngilakka uanga. Imaattoq inuit naatsiiatut isikkoqartillutik kritikkiisusinnaanngilakka. Suu, tassami. Suu, ja. Qanoq, don't come at me if you look like a potato. Tassami. Imaattoq clapbackinut aamma piareersimasariaqassuutit if you come at me. Ilumut, ilumut. Ja. All right. With that said, tullia misilitsigu. Maybe this one is hotter and better. So, ja. Watcha. Aappi. Qanoq-una? Apricot. Apricot. Tamussilereerpunga. Utaqqisinnaanngitsoq. Qaa, utaqqisinnaanngilaq. Oh. Oh, I love this one. Qaa, neriniartarfimmi ammaassagaluarputilluunniit. Ila. Nasaasalerlutik. Qanormaa saaliaquserlutik. Iserfigeriaratsigu soorlu una uperartorneqarneq. Immaqa taanna killormut saatilaaginnarlugu. Arlaatigummi misigisaqarnikuuvoq soorlu. Soorlu suna kanngunarnerpaaq misiginikuuiuk? Soorlu. Aatsaannguaq. Imaat una siullermik eqqaasinnaavara. Brushikkut appeqatigeqqaarakkit orlugama. Taanna eqqaassagaanni imaattoq G-strengikka nuisittuinnarlugit. Naa. Orlugit. Oh my God. Taava kisiannimi imaat Nuuk Plus-erpara. Imaattoq angutit nuannaarput. Aqaguaniluunniit allaat qujappugut. Taanna. Kisianni kanngusuttaateqanngiusalluni. Joo. Tassami. Joo. Matriximi aninikuulluni allaalaarami. Joo. Taava kisianni aappaattut utaqqilaarina. Oh, it's kicking. Oh, it's kicking. Naa, imaattoq. Atagu. Sumummaa killittugut puigortilaarput. Aappassaa Nå, aappaattut. Aappaattut. Kanngunarnerpaaq misiginikuusara. Israelermiumiguna allaqateqartarnikuugama immaqa ukiut arfineq-marluk qaangiupput. Allaqatigiittarluta isumaqatigiippugut Budapestimi naapinniarluta. Taava imaattoq, thank God, tassami. Imaattoq, it didn't happen. Oh, thank you. Joo. Taava imaattoq, Budapestimi naapittussaalluta. Københavnimi unnueqqaarama taava aflyseriasaaramiuk suna tamarmi aqaguinnanngortoq. Taava aliasuppunga aamma arnammi kia taanna misiginikuunngilaa ilaa getting stood up. Imaattoq. Sidste øjeblikkimi taamani pineqariasaarluni, so that guy. Imaattoq taava aliasorusaarlunga viinisorusaarama. Joo. Taava cocktailinik pivungami baarimillu. Taava bartenderi ilagerujoorpara angutiarannguaq poolinnermiu. Taava malugigaminga aliasuuteqartunga tassami bartenderimmi ilaa taama maattarput. Joo. Qanoq ilagerujoorpaanga baarimi tassani. Naa, imaattulaarpunga. Uha. Uha. Taava tassaneeruttorluta nujaaseqqarama aana. Now it's out. Qanoq ponytailerujussuaq. Joo. Kanunga killittoq. Joo. Taava aliasulluni, aliasullunga, joo, imaattutit assakkut baarigaminga ila imaattoqqallunga. Soorlu ajorunnanngilatit, soorlu naapitsiumaarputit nuannarisarneq soorlu taamanna. Joo. Taava qiallunga taamanna ila momenteqaratta. Soorlu taamaallunga. Taava baareruttoraanga nujaasakka sisuunngaammi. Nujaasakka sisuunngaammi soorlu, it wasn't the best time. Soorlu taamani baarigaanga taava uillunga immitsinnut isigivugut soorlu oqarfigaara, just pretend that you didn't see it. Taava isigaluniga. Oh. Taamaalilluni. Taava kingusinnaammi immaqa baanngorlunga nujaasakka takanani. Tiguak akisummatami aamma. Suu. Oh God, Jesus. Tassa, taamaattumik, kanngunarnerpaaq ila misiginikuusara. Suu. Naa, takorloorumi. Suu, nothing happened. Suu, arriitsuaqqamik soorlu sisullutik. Imaattoq ila paaralunilu soorlu qiaqatigiiusartut. Naamik tassa kanngunarnerpaaq misiginikuusama aaliilaannaa. Maybe tassa arlaatigut imaattoq signiusimassaaq aamma. Aap. Tassa taamaattussaasimmassakka maaniippunga. Aap. Nuannaarpunga. Aap. So, that guy. That guy. So. Oj. Okay. Sakkortutsiuataannginnerani half time break. Pinnguuteqarpugut. This or that. Filmerluni imaluunniit nipilersuunik tusarnaarluni. Nipilersuutinik tusarnaarluni. All right. Pisassaqartuaannarluni imaluunniit kiffaanngissuseqarneruluni. Pisassaqartuaannarluni. Okay. All right. Horror imaluunniit comedy. Immaqa comedy. Comedy. So illarnartut. Illarnartut. So. Ja. iPhone imaluunniit Samsung? Samsung. Samsung. So, they said, yeah, real artists know that. Hell yeah, hell yeah. Tusarnaartusi. Sure. iPhone. All right. Hip hop imaluunniit pop? Hippity, hippity. Hippity. So hip hop. So. YouTube imaluunniit TikTok? Oh, this old bitch is, taanna imaattoq YouTubertaqaanga aatsaannguaq kisianni TikTokimut pisunga. Soorlu misiginalaarpoq soorlu aatsaat nueriasaartoq børnefestimut qanoq auntie-ukkuni TikTokimut. Hello. So, kisianni tassunga piartuaarpunga. Ja, naammassiliippoq. Seriet imaluunniit filmit? Filmit. Filmit. So, immaqa tassami seriet nuannarivikkaangakkit imaattoq isiginnaarsinnaasarpakka aatsaat imaattoq kisianni tiguarteqqavittariaqarlunga. Qanoq kingullertigut imaattoq Hollywoodip kopierisaarnermut soorlu pissanganartuerunnikuugami remakeqattaarlugit. Soorlu siggoreernikut siggoqqerujuttaarlugit. Oh my God. So. Pluto, taanna qimmeq. Pluto, imaluunniit Vaavaki. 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 Oh my. Kinaana Vaavaki? Qimminga siulleq. Ai, imaattoq. Qimmera siulleq imaattoq. 12-inik ukioqarama. Ai, nanuannaattunga. Qanoq, qanormi nalliullungaana, 12-iliisussaallungaana kissaateqarnikuugama qimmiaqqamik. Taava uummaa nuttoqquunga. Taava imaattoq anaanaga oqarnikuugami tassami pitaarsinnaanngitsunga. Taava aliasussuarpunga, taava anaanaga iseriasaarnikuugami biilersinnarlutik ataatagalu. Taava, "Naja, ukua aaqqikkit!" Anaana nilliasoq. "Aa, sunaana?" nuillunga. Taava karsiminngaanniit imaattoq qimmiaraa aammaluunniimmi, soorlu taanna manna qimmeq Beethoveni takunikuuiuk. Imaattoq Sankt Bernardi, Beethoveni soorlu assingugami tassunga qanoq pualavallaarluni. Taava, ai, eqqagami teqqagakku. Suu, Vaavaki. Shout out to Vaavaki. Suu, Vaavaki. So, rest in peace. Alright. Okay, Vaavakimut, let's take the next chicken. Yeah, ilumut. Ilumut. Suu. Unorleq Sucker Punch. Uha. Angalinartoq. Una ernumagilaarpara. Qanoq issanersoq. Oof, it looks strong. Suu. It's getting there. Suu, it's getting there. Ila. Okay. So, slowly creeping in. Yep. Like an uncle. Yep. Soorlu. Okay. Ima ila bloggermiuulluni. Ima soorlu atorniartuni soorlu nasserui. Soorlu taanna nueriasaarneq. Arriitsumik. Oh. Ui, oh, it's getting there. Oh my God. Okay. Nå. Ima konteksti taanna nalullugu sumut tunngassuteqarnersugut una apeqqutissara tullia. Sooruna ataata taama ajortigisumik nuliassarami? Nuliarami. Oh my God. Puparlungaana. Naa. Uha. Qanoq. Isinulluunniit malunnarpoq. You can feel your eyeballs. Yeah, yeah, yeah. Nå, anaanaga ajortigisumik nuliarsimasoq. Imaattoq, qanoq. Nå. Nå, imaattoq, kikkulluunniit nalunngilaat every daddy's girl, soorlu. Ataatavut oqarfigisinnaavagut naalakkerlugit taava tusaasarpaatigut kisianni anaanatsinnut we can't tassami. Aap. Akisinnaanngilagut. Aap. So, taava ullaakkut puparlunga makinnaveertarlunga anaanama qaa tuavi, tuavi, ila tuariartorniartugut, tuavi, tuavi. Taava videoppaatigut anaanaga siulliutillugu niuvoq. Taava tusaajunnaariarmat aatsaat oqarsi aperisimagakku sooruna taama ajortigisorsuarmik nuliaravit. Taava ataataga illariilissimagami. Aap. Suu. Tassa. Naa. Soorlu anaanannut oqarsinnaannginnama. Aap. Naa. Uha. Puparluni energy. Allaajuaannarpoq. Kisianni soorunami anaanannguit asasunnguat. Suu, haluulaarniaruk. Asanerpaavara. Mua, love you. Love you. Ilumoortumik anaanaalluarnerpaavutit. Oh. Oj. Uha. Tullialu maannakkut. Uha. Tussaallutigu. Naa, pinnersarnikkakka tagalerput. Takusaqarpatigut maannakkut. Uha. The bomb Oh. of all creations. Naa. Uha. Isumakkeerfigisinnaavakkit affaannaa kigukkit. Ai, ai. It's a slow burn. Naa! No. Naa. Uumannguara kiaguppunga. Don't look. Assasakka tamarmik qiviarisi. But for all the haters. Okay. Ilulissarmiuutit ila. Uummannaliortarpit? Joo, anaanaga Uummannaq. Aap. Anaanaga Uummannarmiuuvoq. Aap. Taakkuni qanoq ippa? So, utertitsisarpisi? Suu, uumma. Suu, utertitsisaqaagut. Aa, naa. Illortaagaanni qeqarnikuusoq. Kialluunniit kalaallit nalunngilaat. Ima taamani nalliuttorsioreeraangatta. Ima katersortarfimmi fiistersinnarluta ilaa puukkuni utertitassaqartarput. Naa. Nasty. Nasty. Oh. Taava imaattoq aqaguani kikkut tamarmik sinittut. Tassami fiistertoqarnikuummat, illortaagalu Larsina. Haluu Larsina. Aamma. Taava tillinnikuugatta puukkunik. Aap. Taama ikiorpaatigut isumaqarluni tassa ikiuuttugut ilaa naalalluta. Taava oqarfigitsiassuarput ikiulaartigut ilaa. Taava Hanniumut utertitsisaqattaarpugut. Tamatta 600 kroner meeraatigaluta. Sikutorlutalu imaattoq suna tamaat nerivarput mamakkujuusinnaasoq. Taava kingusinna paasileramikku tillissimasugut naveersinnatalu. Oh my God. Suu, ajortinnulikkaarpunga. Usaa. Usaa ila. Kaapuujorlugu taama sakkortutigisaq. Suu, the bomb. Uha. Oh my God. Perroorunnaajorpunga. Kingulleq, we're almost there. We can do this. Ilumut, ilumut. The last step experience. Oh yeah. Taappartussavarput kingulleq. So always keep your lips fresh. Yes. Uha. Ka sila, tassaana silaga allalluttaalerpoq. Ajappi. Taanna Mr. Beanima. No. All right. Ilumut. Skål. Okay. Wow. Wow. Wild question. Skuutit oqalussinnaagaluarpata suna naammagittaalliutigissagaluarpa? Aamma aallaamavallaalaarpunga. Aap. Suu eqqissilaaqqusassagaluarpaanga. Oo, taakku eqqarsarunnaarlunga kisaalerparput. Ajuna. Immaqa aamma oqaatigissagaluarpaa uppittarnak. Ilumut, ilumut, immaqa Nuummut tamanut flashertarnak. Ilumut. Ai. Koncerti. Koncerti. Kimmikkaarujoqarama. Taavalu imaattoq årets sidste koncerti. Imaattoq. Naa. Uqaqqiarit. Aam. Uu, naa kikkeqarluarpoq. Ulloq taanna. Oqaluttaqattaaq. Sulilu imaattoq. Naa. Ulloq taanna. Årets sidste koncerti. Imaattoq. Kimmikkaarujussuaqarama. Taavalu ulloq naallugu qamaqattaarnikuuvoq, sarfaaruttaqattaarluni iluamilluunniit soundcheckinngilanga. Nerisaqarnata imaattoq taamaallaat qaqqortarissat. Taavalu adrenalinersuaqqalluta ilaappittussaagatta. Taava orlugama. Naa. Imaattoq scenemi appisimaaqqaarlunga. Qanoq pavanngaanniit illersorneqarsimagunarpoq. Takuallaannginnamikku G-streng nuisittuinnanngorlugit naammaai taava. Aap. Tassa. Kisianni pisupereerpoq. Aap. Allanngortissinnaanngilaq. Aap. Ai. Oj. Tassa sakkortoq. Tamakkerpugut. Takkuu. Takuummi. You did it. Suu ilaa. Oj. Skålilaarta. Oqarsinnaanngorpusi kissartunik ilaasimasallit. Ilaa. Oj. Qujanaq. Qujanarujussuaq maani ilaasinnaagavit. Uangalu qujanaq. Ilaa. Arlaannik isiginnaartutsinnik oqaasissaqarpit? Metafor. Namiluunniit. Namiluunniit. Qanoq. Naamik oqaasissaqarpallaanngilanga. Arnanik rappertartoqarpat tuttaqarusukkunik. Ilaa, ilumut. Oo. Arlaat imaattoq. Tulliani ilaatissinnaasarput kina nuannerunartissinnaaviuk? Kuuna Raski. Kuuna Raski. Kuuna. Kuuna, Kuuna. Imaattoq. Aatsaat taama poppimi nequnartigisumik. Kalaallit Nunaat erinarsortuarpoq, shout out-ilaartigu. Shout out. Ilumut. All right. Uummaga qujanarujussuaq isiginnaarsinnaagassi. Imminut naalliuttortumut. Kissartanut. Tullianissamut ima aamma isiginnaarluarisi qujanarujussuaq. Ilaa, takuss. Oh, bye bye. Qujanaq. Kununnguaq, Larsina, Aina, Arnaq, kikkut tamassi qujanarujussuaq isiginnaarsinnaagassi. Qujanarujussuarlu oqaluttuarsinnaagassi. Assamassi. Ilaa. Uummagungasuli. Ilaa.